こんにちは皆さん。Just Layチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフィルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして地地に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。国際宗教自由サミットでダライラマ法王が演説。ダライラマ法王が悟りへの道を照らすアティシャの明かり。菩提道討論ラムドンについての法話を行い、中国テングドロ総員を弾圧。4人のチベット人僧侶に特別に厳しい判決が下される。米国上院ウズラゼヤ氏を国務長官の民間人安全保障民主主義人権担当事務次官に任命。ヌルプチリン大王ワシントン DC で開催された2022年北京ジェノサイドゲームをやめろという集会に参加。ダシ民族大王ユンデニン学院を訪問。ジャーナリストのジゼル・ナスと面会。今週木曜日、チベットの精神的指導者であるダライラマ法王は元国際宗教自由特命全権大使のブラウンバック氏とトーマス・ラントス人権委員会のカトリーナ・スウェット氏の2人が共同で開催する2021年度の国際宗教自由サミットでメッセージをお送りしました。Religious freedom is actually in a way the freedom of our thought. The various different religious tradition, different philosophy, different tradition, but all carry same message of love and forgiveness, contentment, self-discipline. So these are, even non-believer, it is very relevant. Content and self-discipline and think more other rather than oneself. 3日間にわたるこのサミットでダライラマ法王以外にもナンシー・ペロシ、米上院議長、サム・ブラウンベック大使、マイク・ポンペオ元国務長官、クリス・スミス上院議員、フランク・ウルフ下院議員、ジェームズ・ランフォード上院議員、カトリーナ・ラント・スウェット氏、米国国際開発庁のスマンサ・バワ氏らも演説しました。演説者らは中国共産党の支配下でチベット仏教徒、ウイグル人イスラム教徒、クリスト教徒、法輪功学習者らの救助と信教の自由を欠如について述べ、信仰の自由が守られるべきであると訴えました。ワシントンチベット代表部事務所の代表ヌルプチリン氏は閉鎖イベントチベットにおける宗教自由の迫害で講演しました。今週の火曜日から水曜日の2日間、ダライラマ法王はラダック仏教協会、ラダック総員協会、テクシー・リンポチェの要請に応じてアティシャの明かり、菩提道討論ラムドンについての法話を行いました。仏教以外の宗教の信者にも人気のある理由を聞かれた方法は良い心を育てることの大切さを語っているからではないだろうかと答えました。ヒューマン・ライツ・ワッチの報告書によりますと、昨年の中国によるテングドロ総員への弾圧後、4人のチベット人僧侶に極めて厳しい判決が下されました。まだテングドロ総員の官僚であるチョーギャルワンボ46歳は誤って自分の携帯電話をラサ市のカフェに置いてきてしまいました。チョーギャルは2015年の地震で被害を受けてたネパール在住のチベット人のために救助品を送ってたことが判明しました。ラサ当局はこの行為を違法とみなし、チョーギャルは暴行や尋問を受けました。So after the discovery of Choge Wangbo's cell phone, the security forces in Lhasa traveled to Thingri
to his village and raided his village as well as Tengru Monastery, which resulted in the arrest of 20 Tibetans. They were arrested because they had provided monetary funds for the earthquake that hit Nepal in 2015. So eventually, most of them were released. However, 4 of the monks, including Chogyam Wangpo, were given extremely harsh sentences, and they were actually tried after a year of their arrest. So we can only imagine what they have gone through, the ill treatment and torture while in custody before they were tried. So China has always treated Tibetans' expression or show of reverence to His Holiness the Dalai Lama as a crime, and even possessing a picture of His Holiness the Dalai Lama can land one in jail. However, nowadays we are seeing increasing crackdown on Tibetans for just contacting their family and friends who are in exile. Chogyam Wangpo は20年、ロプサンジンパは15年、ノルブドゥンドブは17年、ガワン医師は5年の懲役と判決を下されました。米国上院は今週火曜日、ウズラゼヤ氏を国務省の民間人安全保障、民主主義、そして人権担当事務次官に任命しました。例年、国務省の民間人安全保障、民主主義、人権局がチベット問題特別調整官を兼務する傾向がありました。ゼヤは4月の指名聴聞会で、中国政府はチベット人、クリスト教徒、その他の少数民族を抑圧していると述べました。さらに彼女は反体制派の中国人らと働いてた経験からすると、中国当局が現在もウイグル人に対する虐殺を行っていることにも言及。また次官就任時にはグローバルマグニック人権説明責任法やウイグル人権法などの集団を議会で活用したいと述べています。ワシントンチベット代表部事務所の代表ヌルプツリン氏はワシントン DC で開催された2022年北京ジェノサイドゲームをやめろという集会に参加しました。代表は中国が国際社会の一員としての特権を享受するならば、人権、自由、正義に関わる国際的ルールや規範を尊重しなければならないと指摘しました。Decapitation of basic human rights in Tibet, Hong Kong, and southern Mongolia. Look at their constant threat to Taiwan and India. More can be endangered if the CCP belligerence is not stopped. The 2022 Winter Olympics is a moment in history, and the international community must make China stop these egregious acts. ダシ民族代表はベルギーのチベット仏教センターユンデンリン学院を訪問し、ジャーナリストのジゼル・ナスと面会しました。代表はナス氏とダライ・ラマ法王の4つの公約に触れて議論し、さらにナランダの伝統が現代でも大きく貢献していることを考慮し、法王がナランダの伝統の復活に尽力していることを強調しました。また亡命チベット政府や中道アプローチについても話し合いもしました。皆さん、これで今週のニュースは以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。